Hamu akka nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, ale-ale na satia mabege hata ni debata di radio Pelita Kasih. Horas madihita saluhukna. Songon nang pinabotohot tuhita saluhukna, ia renungan harian salum di Manogoton, di pasahat tu tonga-tongata, di bagasan namar hata Batak. Au sintua tati rida en hasibuan boru samosir, di bagasan lasni roha madongani naposoni debata, nama maritahon barita nauli di Manogoton, ima amanami, pendeta Robert Sontar Pandiangan HMTH, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta. Alani jumolo mahita martangiang na binoan ni amanami pendeta. Martangiang mahita. Ali di bata di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, Raja ni Huriai, mauliati godak kupasahat tami di sugut ni Arion, siala pangaramo timbui kami hehe siap puduman nami bi. Adorak sumangulak kaulau na somal kami, naing hutangi hok kami siap katam, nagabe bohal nami sadarion. Urasi mahami di bagasat todim, asata mahami di adopamu. Ramotima nasa ula-ula radio Pelita Kasih, parhitia patol hasok katam di awang-awangon, anggia bui tolhas tuturok zolma di sadok portivion. Pasu-pasu mahami nang operator ni program embun pagi radio Pelita Kasih, rapdo perhalado HKIP Kernolong Resort Jakarta na makubasi. Mauliate madiho. Amen. Hata ni debata dihita di bagasan Manogoton, iman atar surat di buku Roma bidu 15 mamuka maisian ayat 4 rodi ayat 10. Di buku Roma bidu 15 mamuka maisian ayat 4 rodi ayat 10. Songonon ma hata ni debata. Ainasa natar surat hian, bahen poda dihita do, umbahen natar surat, asa marpakirimon, hita binain ni habengeton, dohot pangapulon, na di bagasan surat i. Alay di leon debata, napuna habengeton dohot ha pangapulon ni, matuhamu hasadan ni roha, sama hamu mangihuton Yesus Kristus. Asa sahata sasoara hamu mamuji debata jala amani Tuhata Yesus Kristus dibaheni masih jakonan mahamu songo pajakon ni Kristus dihita baen hasangapon ni debata. Ayodo hudok naong gabe panguloy di akan natar surat do Kristus alani hasitongan ni debata laho pahoton baga-baga tu aka opuna julu alay di pasangap aka si pelebe guido debata ala asini rohana songon nang tersurat alani ido pujiokuho di tonga-tonga ni si pelebegu jala dehonokku maguarmo jala didok na asing muse marulupolok mahamu akka si pelebegu rap dohot bangsona jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akka si pelebegu jala pujion ni saluhut akka bangso maibana jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Jese jala hehema na manggonggomi akka parbegu
tuibana ma makirim akka bangso. Alai gok ma di basa-basahon de bata napuna pakirimoni Tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan ha porseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinarguguan ni toddi porbadia. Songonima hata ni debata. Jala si pahusor-husoron ni rohatta di manugoton ima sian ayat 4. Ainasa natar surat hian bahen poda dihita do umbain natar surat asa marpakirimon hita binain ni habengeton dohot pangapulon na di bagasan surat i. Amu agka nahinaholongan ale-ale ni renungan embun pagi radio Pelita Kasih rap dohot AKBP Kernolong Resort Jakarta nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Ya odolan ni si pagusoro-soro ni rohatta di manugoton ima buku nabadia mual ni pakirimon dohot apul-apul. Ganuk dohita botosa ia panuratonon ni bibilta natatadda jala na jujuk tazahan waing tung macay liling dui. Di paretokon agkapat de bisuk adongdo lebih kurang 1.500 tahun manang 15 abad mamukamay sian hinarajaan ni Raja Daud sahat rodi abak paduahon dung Kristus. Ala ditikini Raja Daud madohonon na tumakas adong mulani panuratonon na macay denggan. Alana di paretokon di partikian ni rajai dinasomal laho manurato na kabarita na arga. Adorak sohian holab barita tu barita manang turi-turianya kana tua-tua tu nau poso dope aka barita taringot tu perdalanan ni bangso ni debata. Alani boydo adong na hatadingan na binari tahun na sida, lungidang apala say pas akka partikian na nidok na, bohama holan siyan parningota saju. Asing ni partikian na naliling, los dohok musedo pe maol, murana manoktukon buku na dia do napatuk boy bagian ni buku na badia. Alana, dung lam somal halak manurat, tung miduk do akka buku na tudus do akka buku na badiai. Jadi rikok do dus ni rohani akka amani huria laho pasada hotsa. Alani molo diguari Apostol Paulus peditur puhon surat di hata Indonesia di kitab suci grape sian hata gurikna dang do pesongo bibil natatadda nuaingoni. Alana dak sipul dope pada nai baru di surat to jala di papungu. Alai surat nabadia ni dok nai bertudu-tudu tu pada narubi na tatadda nuaing doi. Alana nungahira sipul bei di abad paduahon adoraso Kristus. Alai songon natabo takas daktar sirang pada narubi sian pada nai baru. Songon ido sabalik na marsi pasikopat doi manang di paduhan nasing komplementer. Alani guna ni buku nabadiai sian najulu partikian pada narubii di partikian ni Apostol Paulus di hurina parjului nang tu partikiat to nengope sarupa do gariada tahe tu partikian narodo pe hot doi dang namu baju manang singok-singok ni debata di partikian ni bangsa Israel najului naung di surat to di pada narubi do jojo nang singok-singok debata di partikian ni Apostol Paulus nang tu partikiata nuaingon ipola hadumuan ni bibeli ima pada narubi buah-buah haroni Kristus jala pada nai baru ma hagogokna dang buya tusan haroni Kristus na di pada nai baru ia sotakas binoto pada narubi sabalik natuk sotakas do isi ni pada narubi i Kira nagatung doi
danggok dope iya so dipaihut badan nai baru. Alani tapamana madenggan ahado guna ni Bibel manang buku na badiay di bagasang ngulu ni hita akan aporsea di Yesus Kristus moengon. Didok Apostol Paulus ido rikko ni hata ni debata naung disuraton di buku na badiay nagabi mual ni pakirimon na patuguhor roha patubuhon habengeton mangadupi ragam ni akka parukilon ni adupan ni akan aporsea di Yesus Kristus. Ala say adong do akka parukilon adong do ragam ni hamaolon si adupan ni bangso ni debata manang akan aporsea di Kristus. Laos dipatakas dumuse nasa na marsitutu manang jono tubuku na bariyay say dapotan apulapul na arga na patugu roha lafo mangadupi ragam ni kamaulon di perdalanan ni ngudwon. Laos kobardo pardohan ni Apostol Pauluson tu pardohan na tu si Timotius na diguari anak konna na tutu di bagas kaporsiaon manang anak pertodium ma. Ima na di surat 2 Timotius 3 ayat 10 1:17 didok songonon. Ai nasa surati sinihat ton di batado jala hasea mamudai mamicang pauliulihon manugunogu di bagas katigoran asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan. Sialani itung diodol hoddo akadongan na margugudo buku nabadiay pabisukon asa taruli di haluaon marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Noeng ala nunga dapotan pakrimo doha apul-apul doho bisuk kita sian buku nabadiay. Totu di bagasan ngulud dipatugu do rohanang haporseota. Jala di pamonang mangadupi nasa parukilon dot hamaolon. Laos songoni akka namasa ta adupin waeng. Di masa ni pasca pandemi COVID-19. Jala taboto do gudang ni akka hamaolon na tadupi dizi. Alay didok musen wengon neng Roma haleon potir manang resesi besar di tahun 2020 ndak sadia liling nari be alai posro hatta ala sian hata ni Tuhani adong do pakirimon adong do apul-apul di patubu do nang habisuhon di hita saluhuna asa marbisuk kita laho mengadupi halio potiri buka kita mamakke do majagaho nak kasipanganon asa boy dinggan buka hita mamakke akka sinamot na adong di hitabi perbisukan ni itu hatai do hita asal mahita jonok tu hatanay sialani hamu dongan ali-ali ni embun pagi radio Pelita Kasih do renungan harian Salom HKIP Kernolong Resort Jakarta taharingga subbi mamanguhal sian mual pakrimon do pangapulion na argai uhut napa hubasok kita tu ulaw na dinggani ima sian buku nabadiay. Niingot do pardohan na arga sian sahala epurus ni HKBP bitik kinasalpui nga jumulumoding benasida nasay maddok unang salpu sada ari sojolo madjaha khatani debata say mula-hula doy di dokon nasida jala say diajar khod do tomu setu kapardita na poso patolhasamu pardohani unang salpu sada ari sojolo madjaha khatani debata ido tutu taharinggas mamadjaha bibeli mual ni pakirimon mual ni apul-apul dohot na pahubasok kita tu ulaon na dinggan. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami ala di pengot todo kami naung dilehok kodo khatam jalanunga di suraton gabe sada buku nabadia manang Bibel na arga doya le Tuhan di kami paringgas marohanami bi madjaha
manguhal sian akka pakirimo do apul-apul na patugu rohanami diragam ni paru kilo do hamaulo di portibion lam torang do di kami ia lam saur kami tubukku na badiai lam haringgasot do kami tu ulaw na ringgan pargugui ma kami di bagasat to dimi dinamat jahai bukku na badiai pasu-pasu jala patugu rohanami mangula di bagasat sadarion ramoti mahami siyan nasa nanay mengabati hami magulaw-law na ringgan. Pasu-pasu ng manajemen doho akakaryawan ni Radio Pelita Kasih. Ipas jala marhiras ni Roha. Ang giya masudi akaulaw na dipatolhas di awang-awang si radio on. Gabi pasu-pasu tu portibion. Amen. Ibu Tuhan hidupni, Tuhan Yahova debata, moronai sonang dalam amaludo, paubah para memi, surat suri kami honhobe, manam marbalik Tuhani Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengar sejenak beberapa informasi berikut ini. Bila ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Robert Sonter Pandiangan MTH di nomor HP 0813 7703 7714. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di kanal YouTube HKBP Kernolong.
Dan di kanal yang sama tersedia renungan setiap malam mulai pukul 20.00 WIB. Serta bagi yang butuh renungan Salam pada pagi hari dapat menghubungi Inang Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung di nomor HP 0878 7547 8383. Renungan Harian Salam. Renungan Harian Salam ditulis para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Untuk saat ini, selama pandemi COVID-19, didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna dengan kapasitas 350 orang. Bisa dibagi menjadi 100 kursi, 150 kursi, atau 200 kursi. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi Ibu Sinurat di nomor telepon 021 3909 785 atau di nomor HP 0813 8614 2835. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Rosmala Boru Situmorang di nomor HP 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Ibadah umum dilakukan 3 kali, yaitu pagi pukul 7.00 WIB berbahasa Indonesia, siang pukul 9.30 WIB berbahasa Batak, sore pukul 18.00 WIB berbahasa Indonesia. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 7.00. Ibadah remaja masuk pukul 7.00. Digembalakan oleh Pendeta Robert Sonter Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Borusitompul STH, Bible Pro Juliani Tarihoran, bersama 23 orang sintua dan 8 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan, dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung di nomor HP 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salam menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada Jemaat Tuhan Interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kami juga menghimbau kepada seluruh pendengar radio Pelita Kasih agar senantiasa tetap melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Amin. Horas.